Ko-an arni pen lo ne kecho kangtung. So finally pini abangke cholong chetlo. Lapen kechotun ponji ta hem along kacho-e, alai arvo pensi chotun ponpo pulo jo. Alai arvo le apak thethe sita hedi. Erong along pen epak pak ni lasosi pangrum ponlo, ephu le papinchong jo. Lason abangke chotun ponpo pulo. La kopilo pulo tangte phak-ok, phak-ok hedi ha, phak-ok abemar dolo pu pen ma hedi, chotunde pin aphak-ok ke, lapen neli hem along chopangreng phak ta hedi, longhong ta jon throk lapu lapensi nangthepi detlo. Arnam asi BP hedi, sita jo arnam ta bang cherai redetlo, abemar ma hedi khang un-e detlo, jon throk ta enelo lapusi thi-etlo. Jor ta nangne, amat chobang ta ave, lapu amatsi thi-et ma hedi, pip-etlo. Pen non abangke ahan abangsi chotun ponpo pulo, la arjiding kloi pen ba phak abemar abang kom hoi nangnaklo hedi. Lapen hithi along ta penang pinu klangkle, la a-ok keme kejor pusi hedi nelitum ta kenamdunlo, lasi non abangke chotun ponpo pulo hedi. Ladak neli jangthu pi ponpe pin masi tun ponlo, phak-ok ketun ke neli kaita jangthu pi ponpe hedi. Lapu angse arnu aret, arnu aret no hedi, ingti lahai pi nangne lang, arnu aret nangpo anparke penilo, ajangthu vangpo mati di, la jangthu vanglo pulo tangte anke harson hanso ketok tang apaste la pidunlo, ingti tharmit pidunlo, anke ako penang an fry lo mati di. So phet neli ako dak pidunlo, harson ke-er, bokbok, mo gravy aphan pulo hedi labangke. Dry fry si kecho kangtung he, bonsita la lai abang arvo apak mehoi hailo mati di, amat la lai arvo pensi kechoji pu jalo. Nanglitum kecho thai thailo ma, phak-ok pen lai arvo ahan hedi. Si non abangke ahan chotun ponbomlo jo. Pining ke lahelo first lo, phak-ok pen lai arvo ahan kechoji hedi. Anke non abangke alangdung ejat elo lapen ladak kejokji mosola an ta pidunpo pulo. Meat masala, birik aduk, jeera aduk, lapen ako dhania aduk. Jo lahailo, neli ke ok ahan along kepidun mosola an ke la-an chot hedi. Pen harson hanso ke kechengsi pidun detlo mati. Lapen a-ok pamen nang, anparke kupcheklo hala abangke. Lake lai arvo jo apak so saide pining abangke hedi. Bonsita lasi kejokdunpo pulo. Lai arvo pen phak-ok kecho kangtung ong hedi. Abemar do pu amat namdun haihe pinlo phak-ok abangke hedi. Lapen non abangke ahan ta kemenlo a-ok abang hedi. Asapso alangdun lang la lai arvo pamenji aphan hedi. Anke la lai arvo ke neta alangdun rut ajat mati. Lasi la pi ejat elo, la kemenlo, la lai arvo menlong te neli ke ahan abang kerung ponpo. Lapen ahan ta alang thep, alang pathep hok ajat he tun pon hedi. Anke la men ejat elo jo. So pini abangke ning dok ahan cholong poplo. Nanglitum ta cho-ik elo ma lason ahan ho.